Masyarakat di kampuang ko, kalau lah pandai bataranak, lah pandai pulo bakabun, lah pandai pulo mancari pitih, pandidikan ko tidak diparaluan lai. Maaf, Da. Uda lah solat? Ang sia? Apo urusan awak tanyo, ah? Jikok indak ado tarang suaro anak-anak dari surau itu lai, maka tunggulah kahancuran dari nagari. Apokoh dunsanak sadonyo indak khawatir? Lai tau ang jo panjual juaro, ha? Urang tanamo di Pasa Dagiang. Maaf, Da. Ambo nak cari lawan di siko, Da. Ah, banyak carito lai. Jun, ko surau ko, Jun? Kok masih heboh ang surau ko, Jun, dari lah tu, Jun. Dari ujuang kaki den, wah, sampai ujuang abuak den, lahia jo batin. Ko lawan ang. Aja coret, ang tanyo pasal sayua. Setiap manusia punyo pilihan masing-masing, Uda. Ingek sabilah. Dak lalu dak iyo di gunuang nan tanjakan. من أراد الدنيا والآخرة فعليه بالعلم. Baa urangnyo, Mi? Yusuf tu anaknyo elok, gagah, soleh lo lai. Anak indak nio kalau Angku Mudo Yusuf pai. Sia yang mangaja mangaji anak? Aduh.